So hello guys, welcome to the channel. It's been many many months without uploading any video in our channel. To aji to mistake nukuna, aji to jini jini lupi ekta video upload kuribo hoina yate. Moi la brother Gaiba behind the camera. Moi jun ahi na ase etu jaga location. Sai ekbar sadi. Yo. Jo, etu. To, etu to moi jun laga bacha time te yate moi jun yate school yate puri na, yate class 10 tak yate purise. Etu time te etu building dangor wala thaka nai. Etia to Don Bosco Higher Secondary koi dike. Puila to Don Bosco School ena thakise simple till class 10. To aji to yate ahi na eman sabole sundur. To ekbar visit kuribo lage, huna ahise, etu naam te video bi banabo. So guys, alsi nalagi na video biya bi hobo pare, bhal bi hobo pare, moi jun random lobole ase jitu. So please watch the video till the end. So give me the camera. So moi la friend logote ship. So this is Mister Gaiba. Hello, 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 hello. Hi. So apni la favorite back camera para khichi ase. Okay. Jokes maro lage. Maribi na ki ase? Okay, to moikhan school te ahai na ase, to school te ahai na thaka karne school la jokes maribo. Chalo. Ajikali bishi famous ase proxy teacher rakha, right? To proxy teacher laga checking jaise, students leader khan. To checking jai na busti busti te proxy teacher khan bishi thuri, proxy teacher rakhi na khan. To thuri kena tahan te explanation call mari dise. To explanation call mata tak ki bi nijor jabo lage to. Itu tak ki proxy teacher khan pothai thake. Buji ase? Itu tak ki proxy teacher na pothaile bhal ase, janai di ase. Not even in school, school ekla ke nohoi. Even busti busti te sub center khan thake, tate tak ki proxy nurse khan rakhi thake. Itu to galti ase, koina janai di ase. Oh, asa ase. Asa, at least itu tak na rakhibo lage to. Oh, very good, very good. Teacher rakha tak bi goise aru. Bapre, nurse khan tak ajikali proxy rakhi ase, which is very wrong. Asa ase. Sabi na. Wow. Pet, pet. Pala hoise. Pala hoise because you are doing gym. No. Wow. Ghas khan toh pura school surround kurina ase, trees khan he. Yeah, in the middle of the forest. Forest kol moi tayar rakhi de. Puila mohan phale ase de, mohan phale laga manu. To shikari guru jaise hoise. Moi jun nishina jaise shikari de. Acha. Shikari ja to ita to mangso morabole jaise. Mane horen deer ki ki na. Ja to ita to ekta wala manu para to itu ambush kuri jaise. Itu janwar aha rasta phale. Ambush kurina thaka to ita to tai to aim kuri kuri na to pang mari dise. Gerai dise. Ero mari ni gerai na polai na jaise ro. Manu na paise. Manu na paise. Mane manu ke mari dise. To tar bosti te tar court tai ke matise. Court case lo bole. Manu morai dise. Tai ke case itu council hall te ani kena ero tai ke bosti para tar pura meeting na. Kile manu ke marise, itu la kotha ulaise ro. To tai to pai ki kobole eku nai. Ai, itu janwar ase, moi mari dise. Na hoise to. Te tala family manu gussa baro. Are janwar to chain long pant aro T-shirt lagai na pao ni. Hosa. Jeans aro T-shirt lagai na pai ni janwar to jungle te. Mari kena dise. Apni be dela kotha jokes mara mugi be kaya dai. The world fastest man. World fastest man dai lo shikari jai. Acha. Shikari jai na deer dikhi jai. Deer dikha ba thik bunduk aim na tang mana ro guli to lagise na. Apna ro. To guli lagi na ro deer to polai jabo ro. Hoi. Uta la tension itu na ro guli mara bunduk chari na ro polai na jana deer tak thulisile. Guli ro late hoina aina tala polai lage. Guli wala late hoise. Tai over speed hoina. World fastest man. To ena hoise. Aru man, moi la sadi ekta ase de. Bishi khui khai, tai. Khui patla manu ase, bole bunduk thuna tai shikari jaise. Shikari jana tai buhi ase ro. Juntu rukhi ase, rukhi thaka ro. Juntu ase. Kara, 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 chakla banai na. Khui kena, "Kun ase?" Kobi ho. Kya mari do? Manu etu hala guru libu rukhi. Chupchap thakibo lage aru. Khui kha manu to shikari na jabo lage, janai de. Summer itya tak khotom nohoa to. Aste hoi jabo. Moi summer laga ekta yaad ahi ase, etu ekbar gorom howa para. Mane etu to bosti para manu ahise to. To over gorom laga para tai to electric fan, kile bosti ke light nai. To To electric fan etu pangkha, ceiling fan khan to lobo na paribo, table fan khan to. To hand fan jani na? Hand fan hina mara to bamboo la mat pra bona to. Etu kini se koise. Etu kini na to dukan malik ki koise, "Ei, kiman lasting hobo etu? Kiman warranty, warranty kiman ase etu la?" koise ro. "Warranty 10 saal ase," na koise ro. Etu hand fan to. 10 saal, kona tai kini se 10 saal la warranty ase to. Kini na tai to bosti jai jaise. Bosti jai na ja to tai to mara shuru hoise ro tai, gorom, gorom howa para. Fan mare tai, enika, enika, pura style para mare ase. Mari kena to, mane 10 din bi laga nai. Biya hoi jaise. 10 saal la warranty diya to. Biya hoi jawa para tai to town te ahise, tai kina dukan te jai na. "Apni 10 saal la warranty diya aro 10 din bi loga nai," koise ro. "Tui kina marise?" koise ro. "Ina, ina marise ro," koise ro. "Tui kile na mara? Fan dhoribi, matha helabo lage ro." Fan kile hela? Tui matha helabo lage. Ena hole biyai nohobo ro. 10 saal bi thakibo to. Aya, school to dangor ase de, sabi ro. Aya, tui de iman dikhi, school la building te to. Chalo. Aro chok ekta maribi to. Chalo. Acha to, ajikali to election fever everywhere. Election la fever ase. To ajikali youth khan, chokra khan kole, chokra khan kotha bi olop misa misa koina canvassing berai ase. To bosti te jabo, public te thokai dan. Kina koi jane? Ajikali government pra 2000, 2000 puisa bi di ase. Chawal bi free di ase. This time moikhan vote kurise bole, chawal, puisa aro gahori mangso bi free pabo. Mangso bi pabo. Mangso bi pabo. To public to biswas kurile lagiboi, because there is no option. Pakka. Napabo ni bhabna kura housing loan pai ase. Napabo ni bhabna kura PM Kisan pai ase. Chawal pai ase. Kunba biswas nukura, apply nukura napai. Job card to kote pahorise? Ha, na, everything na. Yes. Apply nukura loss khai lua, hosa bi mangso pabo ni bhabna public na. To, ena misa kotha kobo takhan. Chokra khan, youth khan, mula sati khan de. Misa kobo. Ha, public te khorai aibo. Youth camp te rukhi na. Ha, youth camp bosti te toh huru thaki toh room. Ha? Tate toh sati khan pura chamak ro tight, ekdum tight. Enaka tight room te chamak rubo, mutu khabo, nisa hobo, chakra olabo. Ha? Chakra olai na, thik thak pe ena mane por room toh. Sat sat ena khulibole chance nai. Acha. Etu chakra olai na ro, maribole mon toh sati attack thake. Hoilebi kina namare, chakra huru baba, theng ena tani na. Ne? Sari dure. To sadiya majo te chakra bi ena olai lage. Election canvassing te wale. Aro, moila sati duita. Tate ena nisa hoina chakra guna biya pai na sati duita olai dise. Acha. Youth camp pra duita olai dise. Olai jai na toh tai jun toh plan kurise. Kutta thuribo. Kutta thuribo, kutta morabo, kutta khabo. Etu plan toh. Nisa ase, rasta te log pa kutta tak thuri. Thuri na ghor te ani na light te khuli na jil khujili wala kutta hoina bhai. Skin disease wala. Khabo koina plan kura duita aro etu kutta ke khetaile mane jai. Khin lagi jaise. Khetaile ula leak kuri na. Tang. Pathor mari ase, chabi chabi koina. Chabole kota jhari, tai jun la bisna niche te jana khomai ase. Aru khujili kota bishi khondai ro. Etu khonda karne ro, ekta wala sati ro. Tai lo to khomaile nohobo na, ghor te khoraise. Ghor te khoraise, late. Eneka late, etu opor te trunk. Dorwaja khuli na jaisile tai la room te, tai la maiki pura gussa. Acha. Pura biya bisna te buhi na. Moi la sati lo tai la mood bhal kuribole karne upai nathake na, jokes marle suru. Jokes mari ase, mari ase, hasai na ase. Try kuri kuri na jokes mari rakhile ulta bisna niche te thaka chokra ekta hasi na olai. Bisna niche la chokra toh control kuri na pare, kuk, kuk, kuk. Tai la jokes ke. Maiki toh na ase. Mota toh pura gussa ro. Mota toh gussa hoina chokra ke, "Tui ena ki kuri ase?" Bole, "Ai, chup kuri la." "Ki chup kuri la?" Bole, "Puisa," bole. Ya. Etu chokra moila sati toh pura gussa ro. Hosa bi. Moi la ghor te poisa chur kuribole aha ase. Melai na bicharo. Kile tai ke poisa nai tai jane ro. Melai na bicharo, paile ekilo phak kurina khao. 50-50 khabo. Ajikali election fever ena hoi ase, koina janai di ase. Thik ase. Okay. Yat ase nai, poila moi jun yate school puri thaka time te Hindi na para para yate punishment khai thaka tu compound te. Eh, taro Hindi bi pare apni, one, two, three puri sabo Hindi pra. Ek, do, tin, acha, char, acha, panch, chhe, saat, aath, nau, 10, 11, 12, 1 baji, 2 baji, 3 baji, 4 baji. Etu karne to apni nimite moi bi melai na punishment khai thaka ase. Etu compound te polai thaka ase kila 50 round.